كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. آله وأصحابه أجمعين. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Есим Аллагь, бизге пайдалы илмуну насип эт. Гьалал, арив ризкъыны да ва этилеген амалларыбыз да къабул болма насип эт деп. Шу бары да имамлар, алимлер арап дуасы, насигьатны башлагъынча сизге таржумасын айтдым. Шолай барыбызны да ниетибиз болма герек. Гьар яхшы мажлисге, гьар затны этегенде, гьатта замзам сув ичегенде де шолай дуа этиле. Бугюн 29-нчу август айда, 2022-нчи йыл. Барыбыз да ниет этдик шу межитде суннат иътикаф этмеге. Сонг барыгъызгъа да башында берме герек саламны беремен. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Барагъанлар, тынглагъанлар, гелгенлер, хасокъда хош гелдигиз. Я Аллагь, мажлисибиз баракатлы болсун. Басгъан аватлар Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Ниетлер Аллагь учун болсун, я Аллагь. Дагъыдан-дагъы да кёп яхшы амаллагъа тартагъан мажлис болсун. Къаркъарабызны яхшы затгъа къуршайгъан этсин, я Аллагь. Амин. Бу къаркъарабыз, билесиз, дагъы бир ялгъайлыкъгъа гетсе, гетип къала. Бир яхшы затгъа уьйренсенг, шо яхшы зат يجر بعضها بعضا. Бири бирин тартып тура дей. Шо кюйде яман зат да бири бирине тартып тура. Бир гетсенг, гетесен. Эсинг тавуп, жыйылып, я мен къайда бараман, мен не этип бараман? Я мен булай адам тюгюл эдим чи. Товба, астагъфируллагь. لا حول ولا قوة إلا بالله. Аллагьым, геч, мен хата болдум. Мен адашып бара эдим. Аллагьым, мен къойдум. Муна бу сагьат тавба этдим, Аллагь. Гьали энни, есим Аллагь, мен къаст этдим дагъы къайтып яман затгъа, шо этген, къарагъан, тынглагъан, юрюген затлагъа бармасгъа. Вассаламу алейкум, оьлдю иблис, алайгьи лаънат. Битди. Аллагьу Таалагъа дагъы артыкъ зат тарыкъ тюгюл. Аллагьу Таала бизин барыбызны да гюнагьлагъа тюшегенибизни де биле, хаталагъа тюшегенибизни де биле. Аллагь يحب التوابين. Аллагьу Таала тавба этегенлени гече де къоймады. Гюнагьгъа тюшген адамны гече де къоймады Аллагьу Таала. Мен сюемен деди. إن الله يحب, сюе тавба этегенлени. كل بني آدم خطاء, адамны уланлары бары да хатагъа тюше, гюнагьгъа да тюше. وخير الخطائين, хатагъа тюшегенлени лап да яхшылары тавба этегенлери. Тавба этмеген адам, Аллагь сакъласын, шо кюйде оьлюп гетмекде. Аллагьу Тааланы рагьмусу бизден айрылмасын. Шолай Аллагьу Тааланы бизге рагьмусу, биз адашып барагъанда бизге тез етишсин, я Аллагь. Геч болгъунча. Амин, амин. والحمد لله رب العالمين. Гьали гелейик баракатлы Расулуллагьны алайгьиссалату вассаламны бизге етишдирген, айтгъан аманатлары, гьадислери, сёзлери, бизин бийлерибиз, Расулуллагьны асгьабалары, оьзлеге Аллагьу Таала минг-минг керен даражалар Аллагьу Таала дагъы да кёп берсин. Аллагь рази болсун бизге етишдирген. Алгьамдулиллагь, алгьамдулиллагь. Гьали 758-нчи гьадис. Бу, къарагъыз, къардашлар, гьар заман биз бир бёлюкде гьакъында сёйлейбиз, сувгъа эдеплер деп яда ашамагъа деп. Янгыз о ашамакъ булан битип къалмай. О эдеплени арасында кёп Расулуллагьгъа бакъгъан якъда сююв артмагъа болагъан затлар бар. О кюйде яшавгъа бакъгъан якъда кёп эс тапма, гьакъыл алма затлар бар. Янгыз сувну эдеби деп, о бир гимнастика тюгюл, англайсыз чы. Бу терен маъналар бар. Гьали, масала, булай айтып, къысгъача айтайым. Гьали Расулуллагь бир затдан сув ичсе дей, например, асгьабаланы бирлери шо сув ичген еринден гесип алып сакълай болгъан шону. Шо Расулуллагьны авзу тийген затны. Баракат учун. Шо ери булан бир-бир авруйгъанлар болса, токъташгъан гьадислер, ону бирев де тюз тюгюл деп айтып болмай. Кёп асгьабалардан гелген гьадислер. Шо зат булан бирев авруй буса, чайып, Расулуллагьны тюгю бар буса да, шо тюгю булан чайып, шо сув булан ичирсе, авруйгъан адам сав болуп къала болгъан. Гёз тийген буса, гёз тийгени тая болгъан. Неге тая болгъан? Къуранда Аллагьу Таала Расулуллагьны гьакъында айтгъан: «Ва ма арсалнака илла рагьматан лил аламин». Сени биз йибермедик бары да халкъгъа рагьмат булан тюгюл эсек. Ай, Расулуллагь рагьмат. Рагьмат не затдыр? Бир затда къыйынлыкъ болуп тура буса, бир затда къыйын болуп тура буса, рагьму болуп, кёмеги болуп, Аллагьу Тааланы, авруй буса сав бола, балагьлар буса енгил бола. Шолай гьатта Расулуллагьны тюгюне тийген сув бар чы, шо сув да баракатлы бола буса, шо сув булан да сав бола буса, Расулуллагьны тюгюню гьюрматы нечик болажакъ? Расулуллагьны оьзюню гьюрматы нечик болажакъ? Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва салламны Аллагьны янында. О Расулуллагьны олай рагьмуларын, о гьали гелгенде гёрдюк чю, асарларын, нечик халкъ сююне эди. Иманы барлар Пайхаммарны сюегенлер. Амма сюймейгенлер мысгъыллап, мысгъыллап, не зат болса айта эди. Атны тюкъары дей эди, о зат дей эди, бу зат дей эди. Аллагь сакъласын, Аллагь адашдырмасын, я Аллагь. Шолай адамлар Пайхаммарны асгьабалары этген затны эрши гёреми? Пайхаммарны асгьабалары этген затлар ярамайгъан затлар буса, олар капир болгъанмы? Гьаша лиллагь. Асгьабалар олай ёлну тутмагъан. Гёремисен, гьали шолардан иншааллагь англашылажакъ. Гьали биз дагъы да, билесиз, сиз эшитгенсиз. Бирден, масала, бир динсиз адамлар яда иманы терс адамлар адашдырма бола иманы бар адамланы. Масала, айта, Пайхаммарны тери бар чы, терлеген тери булан баракат ала эди. Расулуллагьны авзундан чыкъгъан сёлегенинден, масала, бир затгъа тюкюрюп къойса да, асгьабалар шо тюкюрюгюн алмакъ асыл эте эди, шо тюкюрюк булан баракат ала эди. Вагь! Расулуллагь ону гёре эдими деп соражакъ тюгюлмю башгъа адам. Пайхаммар оьзю гёре-гёре туруп шону къоя эдими дагъы? Айтмай эдими: «Эй, неге этесен о затны?» — деп. Неге айтмай эди Расулуллагь? Неге о олай оьзге халкъны олай къуллукъ этгенни, оьзге олай абур этгенни сюе эдими о дагъы деп айтажакъ тюгюлмю бир башгъа адам? Гьа, шогъар жавабыгъыз бармы? Гёре эди чи Расулуллагь олай этегенин. О кюйде Умму Салама, Расулуллагьны агьлюсю, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир юхлагъан заманда терлегенин гёрюп, терлегенин оьзюню уьюнде, опурагъын чечген, алып, сыгъып, терлеген терин алгъан болгъан. Шо тери булан баракат ала болгъан. Расулуллагь гёре эди чи, неге ону гери урмай эди? Ону жавабы гележек, иншааллагь. Расулуллагь бек таза адам эди, билесиз чи барыгъыз да. Расулуллагь самсакъ ашамай эди. Неге ашамай эди? Оьзюнден яман ийис геле къалмасын деп. Расулуллагь азына хахырыкъны, бир затны гёрсе, нечикден оьзю къолу булан сибирип тайдырып йибере эди. Бирев оьзюню тюкюрюгюн алып, ондан баракат алагъанын гёргенде, неге къоя къоя эди? Неге тюгюл эсе, о Аллагьны элчиси, Аллагьу Таала яратгъан затны, Аллагь ихтияр берген затны баракат алмагъа Пайхаммар оьз янындан ону тайдырып болмай. Тек Пайхаммар бир заманда да буюрмагъан: «Гьа, мени намаз жувунгъан сувумну алыгъыз, мени тюкюрген тюкюрюгюм сизге баракатлы», — деп айтмагъан бир заманда. «Алыгъыз», — деп буюрмагъан. Муну бирев этип къойгъан заманда да гери урмагъан. Неге гери уруп болмай? Неге тюгюл эсе, Аллагьны янына шону баракатын Аллагь салагъан зат. Неге тюгюл эсе, Аллагь Пайхаммарны бар рагьмат этип йиберген аламгъа. Гьали бу бир сизге башын башладыкъ, къардашлар. Гелейик гьали гьадислеге. Шоланы биз жавапларын билмесек, жавапларын билмесек, муна бизин бир тайпа адамлар: «Не этесиз сиз?» — деп, сансымай, эрши гёрюп сёйлеп къоя. 758-нчи гьадис. عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يتنفس في الشراب ثلاثا. Къара, нечик тазалыкъ болгъан Пайхаммарда. Сув иче буса Пайхаммар, уьч керен сама тынывун алып иче эди деп айта. Бир ичип тайдырып. Сонг бирдагъы тынч алып, ичип тайдырып. Сонг бирдагъы тынч алып, ичип тайдырып. Тынч алагъаны да стаканны тутгъан буса шулай, муна гьана, «Бисмиллагьир рагьманир рагьим». «Бисмиллагь» деп къойса да бола, «Бисмиллагьир рагьманир рагьим» деп айтса да, о дагъы да яхшы бола. Муна гьана. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Сонг бирдагъы. Альгьамдулиллагь. Бизге бизин сабурлугъубуз болмай. Биз сувсап болгъанда, «Къар, къар, къар» деп, кувшин экинчи этме сюебиз. Артдан буса лёгкий яра болуп къала, сувукъ тие ала, резко баягъы къызгъан радиаторгъа тёгюле сув, головкалары нечик бола машинни. Нече къызгъан буса да машинни. Кёп билмейгенлер бар ону. Машина къыза чы. Къызгъанда, бах, суву битген деп, гьали сувукъ сув тёге, битди, мотору ярамайгъан бола. Аз-маз къызгъан затгъа машинни къоюп къоясан сувугъунча да. Сувугъанда сонг тёгесен. Алгъасап тёксенг, битди, головкасы пайдасыз бола. Гёремисен? Адам да шолай бек сувсап болгъан гелип сув иче язда, ахырда авруй. Неге? Адам да темир тюгюл чю адам да. Темир де чыдамай. Тюгюлмю, муна мастер. Темир де чыдамай. Аллагьу Таала энни сагъа бираз савлукъ берип къойгъан деп, о савлукъну сен сюйген кюйде олай ярамай чы, халатность дей. Огъар эдебин этме герек. Нечик де къарайгъыз, бир затны билме герексиз. Бу Расулуллагьны суннаты. Этсенг, зувап бола шулай. Этсенг, шолай ичсенг, сувунга баракат бола. Амма бирев ичип къойду гётерип. О гюнагь ишни этмеди. Огъар о саялы гьарам болмай. Ону сиз англажакъсыз дагъы да бу гьадислерден. Масала, булай кёп гьадислер бар. Булай сугьбатларда охуп гьадислени бу ези булан тынглагъан адамлар олай затланы англай, тынгламагъанлар англамай. Гьали мен бир аздан алда интернетде гёрген эдим. Масала, бир адам айта, Пайхаммарны гьадисин, саллаллагьу алайгьи ва саллам, ким оьре туруп сув ичсе, сонг шо сувну къусуп чыгъарып боламыса, чыгъарсын дей. Пайхаммарны токъташгъан гьадисин айта. Оьре туруп ичген сувну къайсы чыгъарасыз къусуп? Авара бизде болмай. Но о адам бир гьадисни охугъан, сонг бириси гьадислени англамагъан. Олтуруп ичсе де ярай, оьре туруп ичсе де бир де гюнагь болмай экен. Сувну ичгени гьарам да болмай экен. О суннат, эдеп къайдасы. Гьатта Расулуллагь оьзю олай айтагъан Расулуллагь бар чы, оьре туруп ичген сувугъузну къусуп буса да чыгъарыгъыз деп. Оьзю оьре туруп ичген гезиклер де болгъан. Ба, мен сагъа токъташгъан гьадисни гелтиремен чи, Расулуллагь оьре туруп ичген деп. Нечик бола? Пайхаммар бир затны айтып, бир затны булай этип къоюп, нечик бола? Айт, алайса, гьа, айт, нечик айтасан жавабын? Оьзю къусуп чыгъармагъан, ичме де ичген. О саялы яшавда бир ягъын англап, бириси ягъын англамай адам мюйюздей болуп къалма ярамай. Эсигизде, масала, гьаждан гелгенде, арив умра гьаждан гелгенде, арив кепибиз де гелип, турканы да, шайыхланы да онда гёрюп, арив, гьа, иншааллагь, сугьбатгъа не деген эдик? Чамлар да гиебиз, халатлар да гиебиз дедик. Неге этген эдик, дюр чю? Ант этмеген эдик чи, валлагь гиебиз деп. Гиймесек, оьз-оьзюбюзге нузурлар этмеген эдик чи, 500 манат, 1000 манат штраф салар деп. Неге этген эдик? Къайдагъа къарагъанда, бизин йимик осал уланлар бажармай къала экен. Болмай къала экен юрютюп. Англаймысыз? О саялы, я, сен айтгъан эдинг чи деп, олай болмай. Гьатта Расулуллагь да айтып бир затны, сонг башгъача болагъан затлар бар. О англата, Расулуллагь шо башлап айтгъан затын борч тюгюл эди. Шо, я, желательный затлардан, этсегиз яхшы болагъан затлардан эди. Пайхаммарны буйругъу бир-бирде этигиз деп айтгъан зат борч затлары да бар. А бир-бир затлары бар, этсегиз яхшы бола деген мурат булан айтгъан затлар бар. Бир-бир затлар бар, Пайхаммар гери ургъан этмеге. Тынгласанг, напрямую гери ургъан. Ну, яшав булай къарасанг, просто нежелательный затлар болуп чыгъа ала. Огъар да гележекбиз. Къара, муну биз булай олтурмасагъыз, олар оьзюгюз тюгюл, мен де англамайгъан затларым бар эди. Гьали мен шо адамгъа тынглагъанда, къусуп чыгъарыгъыз деп айтгъан гьадисни айтгъанда, оьзюм де сувну оьре туруп ичегенде, шо уллу гюнагь этемен деп къоркъа эдим, бар чы. Сонг бугюн гьадислени булай да охугъан, бириси гьадислени де охугъан, о да токъташгъан, ай, ондан мурат Расулуллагь да оьзю ичген сонг, бу гьарам тюгюл экен, карагьат экен, нежелательно. Карагьатгъа уллу гюнагь болмай. Сени ихтиярынг, сюйсенг ичмей къойсанг, просто зувап болмай сагъа. Шо кюйде олтуруп ичсенг, сюннет, зувап бола эди, олай ичсенг, зувап болмай. И арив де тюгюл бираз. Замзам сув. Замзам сув бар, айрыча, нечик айта, арадан чыгъарылгъан зат, олай туруп ичмек ону суннат болгъан. Ай, эдеп этип. Сувгъа эдеп этилеген бир неби замзам бар, олай туруп. Олтуруп да ичмек. Олтуруп, гьали олай туруп ичмек суннат чы. Олтуруп ичсе ярамай деген зат тюгюл чю о да. О яхшы къайдасы онуки олай, наоборот. А булай сувланы ичеген яхшы къайдасы, наоборот, олтуруп ичмек. Гьали сюннет къайдасы сувну уьч керен бёлюп ичмек, гьар бирисини арасында тынывну да алмакъ. Ва тынув алагъан заманда сувну арек этмек. Гьали гелейик 759-нчу гьадисге. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, дагъы да Аллагьны элчиси айтды деп айта Ибну Аббас, оьзлеге Аллагь рази болсун: لا تشربوا واحدا كشرب البعير. Сиз сувну ичегенде бир къуртлап ичип къоймагъыз, тюе ичегенде йимик деген. Тюе бар чы, тюе шу ичегенде кёп иче. Алда охуп да къойгъан гьадислерде. ولكن اشربوا مثنى وثلاث. Эки бёлюп, уьч бёлюп ичигиз. وسموا إذا أنتم شربتم. Ва бисмиллагьны да айтыгъыз ичеген заманда. واحمدوا إذا أنتم رفعتم. Сув ичип тайдыргъан заманда да алгьамдулиллагь деп де айтыгъыз деген. رواه الترمذي. Бу гьадисде англатды, шу бирден ичмек яхшы тюгюл экенни. Эгер сувну ичип битген заманда алгьамдулиллагь деп айтыгъыз деди Расулуллагь. Амма алимлер баян эте, الحمد لله رب العالمين деп айтып къойсанг, бу дагъы да камил болар деди. Бисмиллагь десенг, бютюнлюк эте, بسم الله الرحمن الرحيم деп ичсенг сувну, о дагъы да камил болар деди. 760-нчы гьадис. وعن أبي قتادة رضي الله عنه. Аби Къатада деген асгьаба, о да айта бизге. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам نهى, гери урду, أن يتنفس في الإناء, сувну тутуп, шогъар тутгъан гьалда тыныш алмакъдан гери урду дей. Тайдырыгъыз дей, тыныш алагъан заманда. Неге тюгюл эсе, биз охугъанбыз, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ёлу, башгъа адам жиргенеген затны бир заманда да этмегиз дей. Балки биревню авзундан яман ийис геле, биревню тишлеринде яман аврув бар, нече тюрлю бола. О да карагьат. Пайхаммар гьали гери ура тура чы, نهى, гери урду дей. Гьали бирев сизге бир затны гери ургъан десе, запрет деген затдыр. Сплошнойгъа чыкъмакъ запрет. Уллу штраф. Лишение прав тюгюл. О нежелательный деген зат тюгюл чю. Сюйсенг чыгъасан, сюймесенг чыкъмай. А Пайхаммарны гьадислеринде запретлерин баян эте. Уровенин, запретни уровенлери бар. Англаймысыз? Уллу гьарамгъа гирегени бар, карагьатгъа гирегени бар. Бу мисал, муна алимлер гелтире, карагьатлыгъына гелтирди деди. Тынып алмакъ карагьат. Гьали буса да оьзюгер де яхшы тюгюл. 761-нчи гьадис. وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بلبن قد شيب بماء деген. Анас асгьаба айта, Пайхаммарны янында даим кёмек этип, къуллукъчу болуп тургъан. Анас асгьабаны Пайхаммар къуллукъчу этип тутгъанмы оьзюне? Жавабын алда бир эсгерген эдик. О, сизде бар. Къуллукъчу болуп Пайхаммаргъа гелген оьзю Анас, мен сагъа къуллукъ этемен деп. Тек Пайхаммар шогъар къуллукъчугъа йимик обращаться этгенми? Оьзюню нафсын къурбан этсе де Пайхаммар саялы, не этме де къабул болса да, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир де шо яшгъа къуллукъчугъа йимик булай хитап этип сёйлемеген. Оьзю Аллагь учун рази болуп, сююп гелген. О айта бизге, Пайхаммаргъа бир керен сют гелтирди дей. Оьзюгер сув къошулгъан дей. Гьали сиз англап боласыз, Пайхаммарны бирев, нечик айта о, брак сют алып гелген дей. Таза сютню алып гелмей, сувну булгъап алып, сув да къошуп алып гелсе, нечик бола? Половина молоко, половина вода бола, тюгюлмю? Коктейль. Гьали о нечик бир алдатагъандай йимик гёрюне чи. Тек о адамдан мурат болмагъан Расулуллагьны алдатмакъ. Нечик де шолай бир, нечик айта, айран нечик айта, шолай бир адат болгъандыр. Айрангъа да сув да къошула, сют де къошула, туз да къошулуп иче. Шону йимик гелтирген. Расулуллагьны алдатмакъ мурат болмагъан о адамдан. Гёресен, бу затдан англашыла, бир де уллулукъ деген зат болмагъан асгьабаны арасында. Гьали сют етишмей эди буса, балки мундагъы адамгъа 10 литр сувгъа, 5 литр, 10 литр сютге, масала, къарадым, адамланы санавуна гёре 10 литр сют аз. 5 литр сув да къошуп бердим булагъа. Уллулукъ этмеди. Зато барына да етишди. Сютню татыву да тийди. Гёребиз. Олай зат болмай эди Расулуллагьны асгьабаларыны янында. Уллулукъ деген зат ёкъ эди. Берди сютню шолай, сув булан къошулгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны онг ягъында арап гиши бар. وعن يساره, сол янында Абубакар бар. Мунда да бар Абубакар, гёремисиз, сол янында. Пайхаммарны сол янында Абубакар болгъан. فشرب, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сувну алып гелген, ичди деп айта. Сонг къарайгъыз. ثم أعطى الأعرابي. Сонг, гьали асгьабаланы арасында бары да биле Абубакар нечик сыйлы экенин, нечик Пайхаммар ону кёп сюегенин, нечик Пайхаммар огъар гьюрмат этегенин. Айтма да айта эди, ким Абубакарны ачувландырса, мени ачувландыра. Сиз къоямысыз Абубакарны деп ачувланма да ачувлана эди, биревлер Абубакарны айыбын тапса. Шончакъы да шону гертилигине Расулуллагь рази болуп, сиз къоямысыз Абубакарны деп айтагъан гезиклер де бола эди. Болса да, шу сувну Абубакар асгьабагъа бермей, онг ягъындагъы арапгъа берди. Алда эсигизден бир айтгъанда яшгъа сорагъан эди. Мен булай къысгъача айтып къойгъан эдим, айтажакъман деп, айтылып, айтылып къалгъан эди. Яшгъа сорагъан эди. Бу якъда онг ягъындагъы яшгъа сорагъан эди. Берейим булагъа деп. Арап гиши бар вакъти сорамады. Гёремисен? Неге? О яш оьзюню адамы эди, ювукъ эди. Огъар сораса да зат тюгюл. А ят адамгъа сораса, гьали магъа сорап мени бир чарасыз эте тура деп, башгъа адам башгъача эсине геле тюгюлмю? Пайхаммар ят адамгъа сорамады. Гьар заман Пайхаммарны ёлу онг якъ, онг якъ дей туруп, огъар айтмады, ярай буса Абубакаргъа берип къояйым деп. Оьзю магь деп онг якъдагъы адамгъа берди. Араби деп айта бир бедуин. Бедуин. Бир адам халкъны арасында турмай, авлакъдан яда хотандан деп айтагъан кюйде шолай гелген. Оьзю ичип Расулуллагь, сонг огъар берди. وقال, айтды: الأيمن فالأيمن. Онг якъдагъылагъа, онг якъдагъылагъа бер дей туруп, шо кюйде гетди. Эгер любой, янгыз сув тюгюл, гьар ашалагъан зат, не зат болса да, мавлетде болсун, жыйында болсун, къайда, мажлисде, не ерде болса да, сюннет бола башлап, къарап, лап уллусу, мине, шу оьзлер абур этеген, сый этегени бар чы арасында. Шогъар барып, шону алдына салып, шондан башламагъа сюннет бу. Сонг ону бирисилерине багъып. متفق عليه, токъташгъан гьадисдир бу. Амма олай башламай къойса, муна яшлардан башлап къойса, яда бир башгъа якъдан, озокъда, о къарагъанда эдепсизлик бола. Арив де гёрюнмей. Но суннат болуп зувап да алмай шо адам. Гьали бу гьадисге къарайбыз. 762-нчи гьадис. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بشراب. Гьали башгъа асгьаба айта, Пайхаммаргъа гьалиги бирдагъы сув гелтирди. Башгъасы оьзю гёрген затны айта. فشرب منه, Расулуллагь шондан ичди дей. وعن يمينه غلام, онг ягъында бир яш бар эди дей. Гиччи оьмюрдеги. وعن يساره أشياخ дей. Сол янында асил, булай айтылгъан абурлу уллу гишилер, уллу гишилер, уллу гишилер. فقال للغلام, яшгъа Расулуллагь айтды: «أتأذن لي أن أعطي هؤلاء؟» Сен магъа изну беремисен, не, къара, изну беремисен? Шогъар гьюрмет этип, шогъар эдеп этип сорай, изну беремисен уллулагъа бермеге, дей. Ону сатып алгъан малын аламы ону? Къара, ону кисасындагъы акъчасын алмай, изну беремисен деп. Общий бирев гелтирген сув, шону гьакъ, оьзюню собственный гьакъы йимик шо адамны, шогъар сорай. Неге тюгюл эсе, Аллагь салгъан гьакъ, пайхаммарны ёлу булан онг якъдагъы адамныки тийишли биринчилей. Артда къалгъангъа не аз, не къаз дей тюгюл. Балки о, мен, магъа гелеген насипни неге алма тарыкъ башгъалар? Юреги бузулуп да бола тюгюл. Дин гёрсетген зат огъар ону пай. Огъар сорады о сагьат. فقال الغلام, о яш айтды: «لا والله», — деди. «Ёкъ, Аллагь гьакъ учун изну бермеймен», — Расулуллагьгъа айтды. «Изну бермеймен шолагъа бермеге», — деди. «لا أوثر», себебин айтды. «بنصيبي منك أحدا», — деди. «Сенден гелеген пайданы, баракатны мен биревге де алгъа салмайман менден», — деди. «Сени баракатынгны биринчилей прямой мен алма сюемен», — деди. فتله رسول الله, магь деп, ону къолуна пайхаммар берди, саллаллагьу алайгьи ва саллам. متفق عليه. Ай, Расулуллагь шу яшгъа бир якъдан рази де болду, шону англагъан англавуна, шу баракатны алмагъа гьаракат этмеклигине. Шолай яхшы затларда бир айтылгъан правила бар. لا إيثار في القربات. Аллагьгъа ювукъ болагъан затларда биревню алгъа салмакъ ёкъ дей. Гьалал затлар да бар, билей. Магъа гелген ашны магь, сагъа беремен. Бир ерде олтургъан эдим маршруткада, магь, сен олтур гьали бу ерде деп, ону олтуртаман. Ярай, ихтиярым бар, зувап да бола этген къуллугъума. Масала, алдагъы сафда токътагъан эдим. Гел, гел гьали, гел сен, гьа, гел гьали, гел, бу ерде сен токъта деп, оьзюм ону ягъагъа чыгъып гетдим. Шо ярамай. Ярамай дегени, ярамай деген заманда тюз тюгюл. Тая алсам, гюнагь боламы магъа? Гёребиз, ярамай деген сёз нече тюрлю бола. Мен тая ал, гьа, сен гел, сен гел, сен гел деп, о якъгъа чыгъып алгъан. Бир-бир адам бар, терезе, гьава бар ерге барма сююп къала. Дюр чю. Гьали мен не этдим? Мен этген зат гюнагь болдуму магъа? Не болду? Зувап болмай къалды магъа. Магъа зувап бираз аз болду. Бу ерде кёп бола эди, аз болду. О саялы шолай бир оьзюм таза гьавагъа чыгъаман деп болмагъан сонг, сен гел гьали, сен гел гьали деп, бирев-биревню сафда алгъа салмагъа гёрсетмей. Зувап болагъан затларда. Шолай баракат болагъан ишлерде. А бу яшдан неге пайхаммар изну алды дей? Неге тюгюл эсе, агъасыны уланы саялы дей бу. Бу жагьил яш оьзюню ювукъ адамы бола. О саялы ондан изну алды. Яраймы булагъа бермеге деп. Амма ят адам болгъан буса, гьали биз пайхаммар изну алды чы деп, оьзюбюз гьали олтургъан мажлислерде, шу якъда бир жагьил яш бар буса, бу якъда уллулар бар буса, изну алмагъа тюз боламы? Изну беремисен уллулагъа бермеге деп? Гьа? Исмин таныйгъан къардашы буса. Тюгюл буса? Тюгюл буса, шу араб масъаласында бола. Шу арив болмай шу. Мен шу адамны уялтгъан боламан. Шу адамны, гёремисиз, бир гьадисни, бирисин охумасанг, мен гьадисни арив англамагъан боламан. Муну себеби, гёремисиз, нечикди? Бу оьзюню ювукъ адамы болгъан. Ондан изну алса да, эрши гёрюнмей бу. Ят адамдан мен айтсам, огъар изну беремисен десем, озокъда, къара, бермесе, ону или бары да тутуп гёзюн чыгъара, уятсыз. Айтгъанда сама билмединг, уялып дежек чи о. Она. Гёресен, бир настолько динде тонкостьлар бар. Бу бир-эки затгъа да интернетден тынглап, гьавадан сюйген кюйде сёйлеп къоймагъа, о сагьат ихтияр ёкъ. Токъта, алгъасама, сабур бол. Нечик айта? Тихо едешь, дальше поедешь дей. Магьана. О яшдан сонг бердими экен булар? Яда о якъда гетдими, онг якъда барып? Ондан гетген сонг гетип къалды. Гьали артда бириси, тем более о яш бермеген сонг, бириси нечик берсин? О гёрсетди чи, къайда алма тарыкъ экен. Амма бириси адам олар беремен деп оьзю берип къойса, англап, башгъа онда гюнагь ёкъ. Шу гьадислени охугъан эдимми, айтып къойгъан эдимми? Айтып къойгъан эдим. Айтып къойгъан эдим. Айтып къойма яхшы тюгюл экен. Башым къагъа болду. Шуну охугъанманмы шулагъа мен? Просто бир сугьбатдан сонг айтып къойгъан эдим, къысгъача. Гьали оьзюм повторно айтаман деп эсиме геле. О вакъти айтып къойгъан зат башгъа. Гьали гёремен, гьадислени прямой охугъанда башгъа. Гьали сораса, жавап берип билесиз, иншааллагь. Гёнгюмден уьйренип къалгъан болгъансыздыр, масала. Ёкъ, бир тынглап чыкъсанг, бола чы да. 763-нчю гьадисге къарайбыз. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اقتناص الأسقية. Пайхаммар гери урду дей, дагъы да айта. Гьали булай чы бир кувшин, я бир сув ичеген затны алып гётерип ичмекден. Гьали бу ерде стакан бар, гёргенсиз, бир-бир адамлар, масала, гьали баклажкалар чыгъып къалгъан. Башгъа ёкъ. Баклажка авлакъдасыз, шашлыкдасыз, жыйындасыз. Масала, алып шо баклажканы, кола бар яда пепси, башгъа зат болсун, гётерип, къар, къар, къар деп ичип сала. Аллагь рази болгъур. Уьюнг эшигин йыгъып гирежек тюгюл. Аллагь берген стаканлары бар дежек. Не этесен сен? Шо арувму шо? Эрши чи, бир оьзюбюз ойлашгъанда, динибизде ойлаша къарасагъыз, валлагь, тюз кюйде, гьакъылы булан, бир де, бир де эрши зат ёкъ, шону гери уруп тюгюл эсе. Любой эрши затны теренинден къарасанг, дин гери уруп. Не затда, не культурада, любой ерде арив зат бар буса, шону сен теренинден китапгъа къарасанг, динибиз шо арив зат булан буюргъан. Яда шо арив гёрюнеген зат, гертиден де, гьакъыкъатда эрши зат. Адамгъа арив гёрюнген булан. Шону дин гери ургъан буса. Яда буса, действительно, арив зат, динибиз де шону булан буюргъан. Гьеч зат ёкъдур. Пайхаммар гери урду шолай савутну гётерип ичмекден деди. Гери урмакъда, гёресен, карагьат шу. Къайтарып шо да карагьатгъа геле. Гьарам эсе, биле, бары да затгъа гьарам, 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 гьарам деп турса, гьали Пайхаммар гери урду деген зат, я динде ярайгъан зат бармы? Бары зат ярамай деп башлай тюгюлмю бир-бир адамлар. Ярамай дегенде, бирлери муна шу кюйде ярамай. Эдепден тюгюл, яхшы тюгюл дей, эрши деген затны англата. Шолай ичип къойсанг, карагьат. Эрши зат. Ондан къайры, билей, биз аны гётерип ичемисен, алимлер айтагъан кюйде, дагъы да ону башгъа ягъы да бар, дин гьар ягъын айта. Балики, о уллу савут ичинде бир гиччи йылан гиргендир. Гьа. Сонг гьёкюнежексен чи, Расулуллагьны суннатын юрютген бусам, шу зат болмай эди магъа деп. Аз тюгюлмю олай, азмы олай гезиклер болгъан? Савут ичине йылан гирип къалып бола. Гёрюнмейген савутлар бола. О жибинге къыламай, тел жибин, бал жибин, инсан тамагъын къавуп, проблемалар болуп къала. Олай, сонг прошивка этме тарыкъ саллай тюгюлмю? Ону жибин гирип алагъан гезиклер бола, тел жибин, оьлмей. Я Аллагь сакъласын. О саялы шу гёрюнеген зат булан ичмеге Расулуллагь чакъыргъан бизин. Бурасы пайхаммар болмагъан буса, пайхаммар оьзюне уллулукъ сюеген адам болгъан буса, неге тарыкъ пайхаммаргъа яшавда бу дюньяда бу тонкостьланы сёйлемеге? О просто айтып къоюп бола эди, абур этме тарыкъ, сюйме тарыкъ, гётерме тарыкъ, поддержать этме тарыкъ деп туражакъ эди. Тюгюлмю? Оьзлер аскер болсун деп. Шу динде бар абур болагъан, яшавгъа тарыкъ сагъа мейилли, барысын да сёйледи. Тюгюлмю? Сонг къарайбыз. 764-нчю гьадис. Бугюн скоростьну къошгъанбыз гьадислеге, тез-тез чыгъарбыз бири-биринден, бири-биринден. 64, 764. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар гери урду деп айтды Аби Гьурайра. أن يشرب من في السقاء أو القربة деди. أو السقاء деди. أو السقاء. Пайхаммар гери урду, сув салынагъан зат болсун, уллу болсун, гиччи болсун дей. Шу сув берилеген зат бола чы, гиччи буса, гёрюнмейген затдан сув ичмекден бурду. Бурду. Гери урду дей. Уллу болуп да бола, гиччи болуп да бола. Но уллусу буса, шу гёрюнмейген буса, шондан гери урду дей. Гьали алап да мен башында айтгъан гьадис, Ахырынчы гьадис бу. Оьзюню гьакъындан бираз терен сёйлейген. 765-нчи гьадис. وعن أم ثابت كبشة بنت ثابت أخت حسان بن ثابت رضي الله عنه وعنها قالت: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Умму Сабит, анасы, Сабитни анасы да хабарлай: Пайхаммар мени яныма гелди дей бир керен. فشرب من في قربة معلقة قائما. Эки тюрлю затны айтды. Гьаллангъы бурдукъдан ичмеге ярамай деди, Пайхаммар гери ургъан деди. Бу айта, аты кимди? Сабитни анасы, Пайхаммар гелип шолай бурдукъдан ичди дей, о бир. Сонг оьре тургъан кюйде ичди дей, о эки. Айтгъан сёзюню нарушение биле тынглагъан дурчу. Ва ол айтып, бу молланы хасияты бу. Адам магъа бир затны айтып, оьзю башгъа затны айта. Мен айтгъанны этмегиз, тюгюл, мен этегенни этмегиз, мен айтгъанны этигиз деп айта деп. Гёремисен? Тюз англамайгъан адам булай ойлашып бола. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам рагьму булан йиберген, неге олай айтма да айтып, неге олай ичип де гёрсетеди? Неге тюгюл эсе, бир-бир англамайгъан башлар, эсиме гелмесин, принципиально шу тутуп бар шу, нечик болар, мюйюздей болуп, неге оьре туруп ичесен? Неге о затдан ичип къойдунг, дав этмесин, шу гьарам тюгюл, ичип къойса да ярай. Просто мен айтаман сизге яхшы къайдасын, яхшы ёлун деген зат шу. Шолай гьадислер кёп бар. Бирлери бар, мюйюздей Пайхаммар тутгъан, дагъы кюйде ярамай деп айтгъан. Огъар алимлер айтгъан, шу гьарам, дагъы кюйде ёлу ёкъ деп. А булай гьадислер кёп бар. Алай. Гёремисен, оьре туруп да ичди. Токъташгъан шу кюйде башгъа гьадис бар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Сизден биригиз оьре туруп сув ичсе, шо сувун къусуп буса да чыгъарсын», — деди. А мундан буса оьре туруп оьзю де ичди, кувшиндан да ичди. Шо алимлер айта, шуну барысы да, англадыгъыз чы гьали сиз. Мисали, билмей туруп, алгъасап сёйлеме ярамай. Пайхаммар оьзю шо зат шолай этип къойса да ярайгъанлыгъын англатмакъ учун англамайгъанлагъа кёп бар этген затлары. Масалан, сув яравун эте буса, олтуруп сыйма гёрсетди. Оьре туруп сыйып къойса да, ярайгъанны Пайхаммар алайгьиссалам англатды оьзю нече керен олай гезиклерде бу. Гьали къара. Сонг экинчи бёлюгюне къарайбыз. Биринчи, эки, гьали бу гьадисни бириси ягъына, продолжениясы. Узатабыз. «فقمت», — дей. Умму Сабит айта, мен туруп, дей, «إلى فيها», — дей. Шо Пайхаммар ичген зат бар эди, шону алып, дей, «فقطعته», — дей. Шо ерин гесип алдым, дей, бурдугъуну. Пайхаммарны авзу тийген затны. О баягъы жагьил яш нечик айтгъан эди? Сенден гелеген пайымны мен, Расулуллагь, башгъа адамгъа бермеймен. Неге айтгъан эди? Шо Расулуллагь ичген зат биринчилей оьзюню авзуна тийсин деп. Гёремисен? Умму Сабит де шону, о да асгьабалар, я, бир керен бирев этген, сонг этген затгъа сиз илинип айтып къоясыз адамлагъа деп бола бир жагьиллер. Я, бир керен этген, экен, экен, уьч адам экен. Шо таманлыкъ этди бизге англамагъа шо зат Пайхаммардан гелеген баракат яхшы экенин. Олай гьадислени юзюн язма тарыкъ тюгюл чю бизге. Мен шону гесип алып сакъладым, дей. Шону булан баракат да ала бола. Шо гесип алгъан ери булан бар чы. Шону бир затгъа чомуп сув иче. Шону бир затгъа чомуп, авруйгъан адам бар буса, шону сувун берип, дарман этип, сав эте бола. Баракат алмакъ учун. Шону шо ерин, шо Пайхаммарны авзу тийген зат пуч болмасын, зая болмасын деп, Пайхаммарны асарларын эли сыйлай болгъан. Пайхаммарны чархына тийген опуракъны, Пайхаммарны санындан айрылгъан тюкню деп айтар. Башын юрюй буса бир гьал бола эди жыймагъа деп. Субгьаналлагь. Тек ибадат этиле деген зат тюгюл. Огъар ибадат этмейбиз, огъар къуллукъ этмейсен. Гьали масала, Каабаны къумачин алып, о бар тюгюлмю? Огъар къуллукъ этмейбиз чи, огъар ибадат этмейбиз, баракат умут этесен. Гьар сыйлы затгъа тийген зат да сыйлы бола. Масала, гьатта къарагъыз, мен сизге бир зат дейим. Къуран дюр чю, Къуран. Гьа? Къуран уьстюне обложка саласан, дюр чю. Шулай. Кёп, муна, картон къагъыз. Дюр чю. Алимлер айта, шо картон къагъызгъа тиймеге гьарам дей. Неге? Неге тюгюл эсе, шо байлавлу болду Къурангъа дей. Гёрдюнгюзмю? Эгер мен шу Къуранны чумаданны, бир чумадан бар чы гётереген, чумаданны ичине салып, шу Къуранны бир ерге гётерейим, алып барсам, негетим, только шу Къуранны алып барма деп негетим бар буса, шо чумадангъа да тийме ярамай. Амма чумаданны ичинде опуракъларым да бар, дагъы да гьар бир затларым да бар. Шоланы арасында Къуран да бар, общий гётеремен деп гётерсем, шо чумаданны гётерме ярай. Ичинде дагъы да затлар бар буса, намазынг болмаса да ярай. Амма Къуранны гётере бусанг айрыча, шу зат салай Къурангъа этилген буса, шу Къуранны гётерип, мен шонда салайым, салай, шу затны гётерме де ярамай. Шончакъы да динибиз баракатны англатгъан бизге. Эдеп этип уьйренсин деп. Межитни тамы бар эди. Ташлар тюгюлмю? Межитни полу пол, тахта. Шу межитге сен киринмеген кюйде, борч киринив, киринив борч болуп гирме ярамайсан. Неге ярамай? Неге тюгюл эсе, шу Аллагьны уью болду. Аллагь булан байлавлу болду. Аллагьгъа булай тийген заты ёкъ буса да, Аллагьны уью деп ат байлангъан сонг, шу сыйлы болуп къалды. Шу баракат тюгюлмю бар? Эдеп тюгюлмю? Англашылды чы. Гьали баракат алагъанлагъа кюлейгенлени гёресиз кёп. Инстаграмда гёрсетип, гёрсетип бар чы, къарагъыз, бу затдан баракат ала, о затдан бар. Озокъда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир тайпа адам бар йимик, оьзлерден баракат алагъанны оьзлер чакъыра, алыгъыз, этигиз деп бар чы. Бир адашгъан адам бар бола. Расулуллагь олай оьзю бир де айтмагъан, бир де этдирмеген гючден, о сююв, оьзюнден ихтиярсыз сююв гючлю болгъан заманда этилеген затлар барысы да. Ону билме сюе бусагъыз, Аллагь гёрсетмесин, биревню къызы яда биревню уланы оьлген заманда анасына шону опуракълары нечик аявлу бола. Сююв о. Сююв алгъан заман о сююв опурагъын анасы, баласын къучакълай, оба. Огъар баракат бармы? Огъар баракат ёкъ. Шу этген затына гюнагь боламы? О ибадат этмей чи огъар. О сююв, сенден сагъа сорамай. Адам сагъынмакълыгъындан опурагъын ийислей. Гьатта жанларда бар, жанларда, мишиклерде, затларда тюгюл, оьзюню есини опурагъын ийислеп, шону уьстюнде, шонда ятып, шо кюйде бола. Ону сюювню гёрмеген адам, герти сюювню билмеген адам гьабас сёйлей, бошуна сёйлей. Эгер бирев айтса, мен этмеймен шо затны, шо баракат магъа тарыкъ тюгюл деген, мен этмесем шону жагьаннамгъа бараманмы? Мен шону этмеге борчлуманмы десе, оллагь тюгюлсе. Жагьаннамгъа барамысан? Бармайсан. Ну, шо баракатдан магьрюм къаласан. Шо баракат сагъа гелмей шондан гелеген. Этмесенг де ихтиярынг бар. Амма сен, ону ихтиярынг, сен сюйсенг, къыяматда этмей къой баракат болгъан затны. Каабаны оба чы адамлар, Гьажар Асвадны. Шону да оьпме сюймеймисен. Но сен айтсанг, баракат алма сююп, умут этип, биревню эте туруп гёрсенг шолай затны, сен капир боласан, сен тюз тюгюл затны этесен деп айтамысан, ону асла боламай. Муна гьали Пайхаммарны алдында этген къатынлагъа, Умму Сабитге. Пайхаммар бугъар ачувланмагъан, Пайхаммар муну гери урмагъан. Булай затны этегенлиги Пайхаммар сюювюн гючлюлюгюн англатгъан огъар. Тер, Пайхаммарны терлеген терин алып, шондан Умму Сабит, о кюйде Умму Салама оьзюню лап да арив ийислени салагъан зат бола чы, не деп айта билей? Мискге салагъан стакан бир бола чы, бир флаконлар. Шу Пайхаммарны терин шолай лап да багьалы флаконларына сала болгъан. Шу тери булан тери заман-заман оьзлеге тийдире болгъан. Пайхаммар оланы биле эди чи барысын. Неге гери урмай эди? Неге тюгюл эсе, Аллагьны янында Пайхаммар, Аллагьны элчиси, ондан, Пайхаммардан гелеген баракат бар. Ону гери урса Пайхаммар, Аллагьу Таала оьзюгъар салгъан, берген ихтиярны гери урагъан болгъан. Шолай. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, магъа да, сизге де, тынглагъанлагъа да. Къайда бизин заманда бар баракатланы алмагъа, я Аллагь. Гьали олай баракатлар да бизге кёп аздыр. Ну, азлар буса да, Аллагь бизге шоланы къаршы этсин, я Аллагь. Амин. Бизин баракатны умут этмей, баракатдан арт бергенлерден этип къоймасын, я Аллагь. Амин. Баракат булан, шафаат булан тюгюлмю уммат къыямат гюн болгъан заманда женнетлеге гиреген? Аллагь эсгерир алдыбызда буса да, бары да адамлар гьайран къалып, пайхаммарлагъа барып башлар деп айта чы. Ахырда бизин пайхаммаргъа барып, «Ана лагьа, ана лагьа», — деп пайхаммар, «Менмен шо сизге кёмек этип болагъан», — деп, Аллагьны янында пайхаммарны гьюрматындан Аллагь бизге ону, пайхаммарны шафаатын тийдирип тюгюлмю женнетге гиреген? Шафаатсыз биз не этип болабыз? Шафаати, пайхаммар, мени шафаатым деген. Уллу гюнагьлагъа, гюнагьлар этегенлеге деген. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге пайхаммарны шафаатын насип этсин, я Аллагь. Амин. Пайхаммарны шафаатын къабул этмей, тилемей къоймай ярай буса, пайхаммар гьар намаз чакъыргъанда Аллагьдан тилегиз дей. Дуасы, шафаатны пайхаммар. О тилемей къоймай ярайгъан зат болгъан буса, ону тилеме тарыкъ тюгюл болгъан буса, пайхаммар ону уьйретеми бизге? Гьар намаз чакъыргъанда шафаатны тилеме. Я Аллагь, Аллагьу Таала бизге гёре болмасын, я Аллагь. Аллагь бизин шафаатына, Расулуллагьны гёрмекге, Расулуллагьны гьавузларындан ичмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Амин. Барыгъызгъа да Аллагь рази болсун. Шулай мажлисге къавшалмай, эринмей гелгенигизге Аллагьу Таала, я Аллагь, баракат этсин уьйдегилеригизге, яшларыгъызгъа, ишлеригизге, савлугъугъузгъа тийдирсин, я Аллагь. Амин, амин, амин. Гелеген сугьбат, иншааллагь, шу сувгъа байлавлу башгъа затлар болажакъ, иншааллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.